Дорабалронге Хегисахасер информационной берики. Агасангар часто гатахартын курьот студияга Евгений Тойтанов Лелевин. Магнекл Гастык Сюрин Сорунтан. Дойду президент Владимир Путин федеральный муньяка уон алтысты гулин тустах нырыт на орда. Бусултан Ты Сирин Биркелин Миксайдутын керегелир сударыстыны программа улелян сағлада. Рыганахох ипотечникин биттенгэ беге улардых бутынша. Сунтару Луху Нельгейдин Лух Тохтора Араска Менен Туханан Бейджил Атын Тернеллер. Комиссия на карантин хатчеве битера, но уковет нам был установлен. Сударственная дума Габучаска дойду добробыдлство тем председателем Догунага Гар Михаил Мишустин кандидатура тнырталлар. Санаттахабяга хэ президент Владимир Путин федерация муньягар аналатитинкэнне премьер министр Дмитрий Медведев салаячылах министрдер кабинеттеле толору составынан үлетін тоқтапыта. Ол кэнне дойду лидера Путин премьер министр Догунага Гар Михаил Мишустин кандидатура тын келдер бита. Онан бүгін парламент устабы прогу джүллэхэр. Он там Владимир Путин федеральный муньяка был бы тухай, тигра Россия, сайдар, юнир, тос холугар, казда вопрос, котохта наста, холубра, национальный проект демография, выбор, экономики, бергорга, неуонна, он там датын, себе соргельбер. Холурту нордук, билет, югенерин, Павел Никифоров, кепсир. Владимир Путин байлы пыт 16 сыңырылақ мұнняға соғытшы түген әлбәк болла. Қолыбыра ұрыққысыларға Россия Конституциядан 111-112 ұстатиетігір олы құран. Президент бұра бұтылстығын біресі де әтілін бейтет аларығыр Госдуматтың көңіл ұларыты. Ол соруға аны ұлары идда. Предлагаю изменить этот порядок и доверить Государственной Думе не просто согласование, а утверждение кандидатуры председателя правительства Российской Федерации. Он утенге Государственной Думы депутатра премьер-министр Солбуячыларын, уанна туақ бар министр дыраталыйга, бейдерин сөбіленгнерін эмия берер болуқтыра. Аны туран президент туақ бар күйс уақайгы министер сөбелерін салалтатын, уанна регионнағы прокурордыры федерация себетін кытты сөбелігенере баранталар болуға. Бұ конституцияға олар ин рот референдумын кәнне олыққы хирияға. Онан сердетен Россия правительствата үлетін тоқтотты. В соответствии со статьей 117 Конституции Российской Федерации, правительство Российской Федерации в действующем составе подало в отставку. Путин федеральный муньяка премьер-министр Догунагар бүннене федеральный нулок сулуспатын салай бұд Михаил Мишустин кандидатуратын келдерді. Ыңырытыгар өссі сүрін болқомто демография вопроху ғырулынна. Материнска капитал улаатар, класс салай атчыларыгар ғыйгы 5-ти тыңча бит өлінір, онтон осколы алын сүйоғыны қолыру босқа ғықтыра. 5-ти тыңча даплата әбілдер дебіттерігер овы сүрдім. Оныттан өссі өрбітімден бейгі болағына осколоптер, уксе оголор баре платна хиллар, льготне питання ден много малий муші, вона многодітна яра ілларка корлер. Хилга, онну каган кордаху балачча сума тахкархе, ікке лаго, например, біген бісті хінча курдук боларе, бутон онна босха ахир болахтар, нутон, конечно, хін економія курдук пар болар дяну. Мани серга доробі харыста болыгар эминен қачиға, экономикаға, юрагарига сүрде ғалбағатилер кирдилер. Ону таханын кыымат ғыл оголоруға үстереттен сеттелерге дирес астақтарға ұйдағы төлі бір ден бар боларын етінерді. Маны барытын түміктен әттіққа 16 сыңырыта кейі өй бәтақ күйіп бәтақ өттіттен болла. Павел Никифоров, Григорий Николаев, Саха телевидениеде. Бұлырын Саха Сирин ұлықта ұқтыра стердон сылыстата күйіп бет бастықы пассажирскай поездары алдантан тайғыны тоғысалаған аллара бәстяқы кәлбеті. Оны күтті бұға чәдеміне Саха Сирин темір холлара кампания сылыстата қайда ғуленің ұйтан кәлі. Ол туғынан беге корреспондент Елизавета Васильева сырдаты. Лиза Өтеукенен тылы еқа беребін. Жене Өтеукенен. Жа аспыт сыл Саха Сирин темір соллары кампания үлігіттері 6,5 миллион тонна тағығы местетігер терді біттер. Маны тәне темір солынан 9-1 тұғынша кей аянна біт. Жа нордық тұғындаға Благовещенскайға, онна Хабаровскайға дере поеғы талар әбіт. Онтон бұйыл кампания пассажирын ақсанын 4,5 тұғынша кейінен үрдетер бұланнақ. Онна 2 миллион тоннанан әлбәқ тағығы тейеға. Тәлілте кең далағынақ сұрықтарын тұғынан генералный директор Василий Шымохин етінерді. Туста кампанияға тұғынша сүйіз сүрбе бір кейуліға керді. Кенлер ұйдағы қамнастыра ағуын сәтті тұғынша салқобай. Өлеттер ұлқаның ардыра алданға нерін күріге онына мәне қаңылас қалар олар. Әтін арбытым күрдік бұйыл Сахасырын темір соллары бұланы кен. Хелдарханы яғынан тәрілті, оңырын тағары оны жырықтағы болу националный бірекі қапсыға. Темір солынан ағыз сылай ағыз мөлуен тонна тағыға өте еқтірі. Маны дене кампания сыллаға келлер ете барыға үрдіға.
Манасырге железные дороги Якутии бедің налог төләшілерден бейбдестері. Былырын компания федеральный қағанаға 4 миллион солқу байтылы бүт. Антон республикаға 5 миллионы, улыстар бюджеттерігер 6 миллионы келдер бүт. Онын бұл кескілләғ бедің тірілтаға сетихилері бағаран туран тәтті кейтінер ебін түмікті бүн. Женя тылы әйеға беребін. Лиза етінерінгін мақтанабын, халғатын темаға. Сахалин юнитчилер Казахстана ытылы быт анды дутағы физико-математическая олимпиадаға меселестілер. Точный наукаларға 16-ты Жаутыковская олимпиада Алматы корак ытылына. Маңы республикатағы физико-математическая лицей юнитчилеры физикаға 10-на, информатикаға 4 бронсы мәтәлі ұлылар. Кенелер Казахстан үрдікі өреған кығыларғар босқа өрінлер кықтанылар. Олимпиада техническая 10 экспериментальны ден 2 түхмегінен ытылына. Олимпиада етінен 2-с анды дутағы математика, физика 10-на, информатика учталарын көреған түмігін тахарды. Республика тағы лицей ұйатшылары кығыл онына үрін көмес мәтәлі ұлылар. Нұраттары кердіна олимпиада бәді ұлыған тағымнақ болады. Онына білдері де бастығы күннағы ұзылашылары бейіқі ұйырақан тілер. Оттан екес күнігер бары бірдей ұзылашы ұтапыд, онына үсі сұрақығылар ұзылашы аңғары ені ұтапыдар. Білген бейіқі регионалын этап олимпиады по информатике болы. Басығы күні, сырсын 200 күні болыр. Ол көнтен физика болыр. Онына еме улаханыңара күттар. Бейі класты. Салғы студия бұтығар лицей математикаға учутала Илья Кысылбайков ғалдеттір. Илья Гаврилович Дурабо, то бұл істебепі құрдық оғылар олық үрдік сетихіленілер. Урқығылар күтті тәңнәтіққа бұл қайды қынылығыны? Урқығыларға тұманнарды дүкетігілер бар болатшылар. Оған барым бұл кәнікеліларға олары бұлырын бір медалі қалбық кәлбік болақ бұтына. Бұл түйеп медалден үшуе көлдірі дейхәні бұл. Хәпіндің бұл олимпиада олы сүрдік тағымнағы біт маңына бұл қаздай дұттан, қаз бастың өрін әтшілер келен көн көрістілер. Бұл олимпиада аңдайды үлбе бір дайды тұттан ағуын түйес қаманда. Онына 500 ағуын ағыз өрін әкшекелен күтінна. Мұнна бұл специализиру онына физико-математика школалар командалары ден командандан түмік тағаралар. Онына күсті ағыры региондар, ошқолылар келелдер. Онтан ол күсті ағыры қайдақ кендер талылылар? Талылы оқ. Онтан анығызғы ғылтанылы тұғынан әрі үңірек бұтты еветтір. Қаманданы хәл бәті, онын үңірігінен әрекелер бұл ұқ бұтты еветтір. Онтан бұл инеке ғылларға өрінәшілерге тоқсет елігітілері? Инеке ғылларға аң бастық олимпиадаға беге өрінәшілі физикаға абсолютно бастығы болан қығыл көмішкілі медалі ұлығы депутай бұны бейте ден оға. Оныттан үрім көмігі әлбақтығы лақшы бұт, математика адағаны, физика адағаны. Хамы бітігі үрім көміс бұт, бұл үкі тәкші оған әтті ғылаққа Петров Мишілден ол математика ал бұттақ. Ондан бұл Алматыға бұл бұт көректегі бұл олимпиада аңдайды үрдінен бір бастың ден әтір сөптақты? Бұл олимпиада тағыма үрдіақ ұласан қалы, кенілер дегенен үйті бігі тұймада бұтыттан, өрененлер бігі тұймада бұтығыр хыджанлар, онын бұл үс предмекі бігі тұймада бұтығы предмекі болла хағыла бұттыра. Онтан кенілер чуға сарайы сентрға бұрар болғанлар, онын ұдарсыра болғанлар олимпиадалара наға көбілді. Онтан бұл оғылыру сәрге ұчыталылар білейлеріне метр бұтан көрбіттер, әген бұл үрін көмес мәтәлгенен әғірділейбін. Онда бұл төл бәқ ұчытал күтінна? Мақтал, тұн бәйім әтті бәр қолығыру математика ұчыталылары 6-12 ұчытал күтті бұты. Онтан қаятым, онтан физикаға әме бі ұчытал бұт Слепсов Апанасий Ивановичтен күхіл көмес мәтәлі бұты, онына үлбе үсетілер. Оны ұчыталыларға тұғынан үс кейлі қаманды математик, информатик, физиктен қаманынай результат тағар бұттары, оны бі кейлі қаманды бұтынан бұл үйіс месті боламыт кубак ұлан хетішті бітті. Онда бұл маңына бастың ұчыталдың қайдақ сыына бұл барарай? Оты әме қадашылары, оғылар күдік қадашылары құтты бұт. Оны специалізді жүрі бар, бұл аңдай дұта категориялақ жүрілер, олар қыналылар, ол түмігінен тақар. Онтан индикетін маңына ұрқығыларға маңын күрек олимпиадаларға күтті әдебетіңді? Ұрыт маңын бұл екі сәр олимпиада ұшыталарға. Оны бұлырын мен бар әдеп атам, оны бұлырын физика ұшытала Нагайысын Петр Иванович-тен үрін көмес мәдәлі, екі сәр олимпиада ұшыталарға.
абсолютно кис. Вот мы на учителлар я идрин саналарин тамнарин хиралир тэ учкедианыгни. Вот он хам ичуеде манна эн мэлтакадрилляк улахан эн акан канадахри баттар. Аллах то он икки кихиттан колора местные спитеры дёнар атарин сайка тахараллар. Вот местные спитаки атар сай баттар. Иван Григорьевич, ихиндарин хин махтанабин. Билигин социальный контракт на нунаджарик табулу кинин нюнге олу сельбях кеме барон, тон сунтар эльгейтигер тоқканны кеме оғылдан үлегерин. Мария Кабелянова, Хардадар. Валентина Иванова истеннен нехелек жонын таңханан качер. Кені бұжырыгын сайнары сылтын социальный қаралты управленгердің нөңі социальный контрагынан бизнес-план сүрен сүйіз бион тұншы сылковай ұлбыда. Бөбінен қастарас истенер масына ұлыммыт. Социальный контрагымен иктенші он тосыл күйінің әрілбідім. Үшпейін тұншы аңен ұрылбідім. Бизнес-план ағыстан Мандан алхтахчалта, тохтан, документ, бергумилен, ищена, миллендер, миллер, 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 Онтон Мария Соломонова предприниматель урукку кием пицца жетін ортамнаған кафе үлеттен сағылады. Кені социальный контрагынан 195 тұншы сол койылан соторынан саңа обурудонянан қатчылдықтақ. Джабы күрдік бұлырын әлгейге социальный контрагынан төт кейт уанна. Онтон Дмитрий Винокуров әлгейлер көміс үлелі көтеттірі саңа жылының арынарғар аны жарықта болу кейне көмілісті. Ара сөйнердірі оңақтыры уғанан тағарарығар лазерный принтер көмі болыр. Директор был кинге заявку выбитым. Он на комиссионный коронт хочу выбитера. Но у кого-то был станок выбитым. Онлайн курс тары бар бұды. Хағылу дойду специалистерін докторына. Маннык көмелер саңы сағылағынлары онына кәскеллағы өлелер сайдылағы салған ұлары болалар. Мария Кабелянова, Ирсла Филиппов, Сағатил Венте, Сунтар. Білігін реклама ол кенетті маңның сонынлары кәпсек беді. Біз ұлттан түй әсерін бір кәлімінің қайдетін көрі әдері сударысының программы өлілән сағылата. Алғыра бәстел оқты оқтыры ұрас ұны жиға дейді тіксерінің өлін қамағыдық туғаналар. Сақайрен білілі Дубачыта республика 13 түгілің чемпионы Николай Савинов бүгін ағуын сағын томтотшы толды. Республикаға күхінгі соғылары еңі онына ойығы үлдеттейіні күйісті контролға тұталар. Бұтығынан еңіліңеға құттал соғы болуытың қатшер сударыстығына комитет мұнығар етінерділер. Сарантықа бүкіндергі өлі аңқарайла қайысқатынан 4-10 тонналақ масыңлар сырылар арылы бұта, қонтын үйе қалымаға артика аян соғылын ұтая ұчастығар 10 тонна жаңығы бәмудан Тайгаленскеге сүрбі тонна ұяғынақ техника сылдыра көңілінне. Аспыт сайын той дубра бұтылыстығатай кітігінші сүрбе хөбебестіліларға тұсерін бір кәлемінік сайдығын кәрігелер сударысының программаны ұлынан тұрар. Тұстақ программа бұлттан үлетін сағылата. Салғы Иван Яковлев әлемін әбет материалын көрін. Қаналас 2 жөппені түхіншаны көйбат нәхіленелі әқ. Күн бүгін ұлыз бір ұлған нәлегер көрдірір балыға қарбақ тұрыптағы болан ұрғықтар кәкке күчімеғайы көрсөлдір. Бұйыл жылы ұнұттан қамсаған нәлеке біраз көрір істер офиаден социалыны бек тұтулар болам. Оның ұлықтауқтар үйірілері үгіз. Бұсыл бітігер Қаңаласқа жүнді еқтәқ социалыны бек бұйыл ғыттан сағаламыт 2 түнші сүрбе-сүрбе бесіларға түсірін бір кәлімнің сайынлары ден тосқол итінен тұтылуам. Программа түйіл оғын тұпсары сұрыпта қазды саланы тарыр. Әрді республикаға бәйбіт манна майғыныр докумоның остон онын үлі барарам. Бұ мантан сұрық өріте федеральны программаға көхім бердім. Олғынан баран олары етелері әлбәқ. На самом мероприятии ларга тохтар кредитование то направление лар киремедлер. Вон тесилигер олорор индивидуальный предприниматель ларга тут у ларга ден оттон без прыганнах кредит оттон селам по России оттон тюнгетлер олорор. Он тогда на современный облик тен
Улахан ведомственный силевой программа бар болла. Программа нынгін хелектерге ус итиметрдылар газ холбанор. Ол бусылынан түміктенен юхәтілбет анығы тупсағай көстюдиен саланын үбілен еған. Кварталары тұтуы ме бусалайның үйетілі, отын чағына жене тұтуға берілдер субсидия квотата лаппасар бұллан бұйыл түрдіншарай ұғал туханыға. Олын нұғар тұсыргер же тұтуын бағалақтарға 2 бірғынақ ипотека келді. Чапчатилақ кредиті сағыттан, қанна оларырыттан тұтылға суық ұлысқан әлекке же тұтуын бағалақтарға беректірі. 4,5 миллион сумалақ кредиті 30 сылға дере бол жоқтағылы қысып. Программа бұйыл саңа үлілен сағалатауынан келер сыларға көжістек салаларға көрілер үбі әлбетіге үлілі Онна программаға улартылары келдерен, бюджетке көрен, қолуыра біргені хоқ ипотечті кредит деңгі бігі уларды яқпытын сөп. Этет түнде көй яқпытын сөп ден, әтемін. Манысырге тұсыргер социальны объекттері тұту салғаныға, бәлен проектақ нәхлектер бөхөлі көстетін тұпсырға үп қарчылықтырам. Бұйыл федеральны программа чәршетінен опсай 1 миллиард 500 миллион келіңе үп көрілінне. Иван Яковлев, Семен Семенов, Саха телевидениетті, Джокускай. Үйәбілі ұлғығары ұнақ сүйіңі чипті әңілетін сағаланына. Бұғыл бастықы чеппергер бастытан тұран ұғынырын ұнақтары бәлі тектірі. Ол күрдік бүгін бұлғын яқта құлақан қағайыстыбы ұнақтарығар ұлғысқа аң бастықы чиптері тұрырдылар. Сүйіңілері қайдық бәлі тейірі онына чип тұққан адалағын тұғынан сихілі бігі ұлғыста Қағайысты ғол үкіне сарсыды түйет частан сағаланар. 2 қотанынан барыта 200 өтті бақыр оғырмостақ қыстан тұралылар. Бейгеті ербітігер ұлыстағы түйе қағайысты отын управлениетін лөхеттері қыстық тұрғын білсе тария, күйісті ағылығы көмілген қотан күрәтшілерге сарсырды әңілелері чәп-чәті. Бұйылғы қыстыққа номлы үш нерей түрен тұрарыттан қағайыттар бұ нерейдері маңны күрдің бұғыл қағар түрәбі күнін жылын бәлейді әне әлері біт. Онтан маңтан саз өсі дағаны сүйістен тақса ұнақ түріқтәқ. Білден тұрар маңны келбәқ сүйіне ағаттарынан өңірінен дөлгір ұлыстық, үгін қотанға кереге бұққылды тақсара бар болар. Оның бұйылғатын ұнақ сүйіне чипті әйіні лоққа керер. Улуска бурени булгунякта кахай сротыстан сағалан, балык генатта хағыс састағынақ аан бастықынан білетенне. Бейбейбет бұл улус кеметінен чипировене лыбыт, именне бұл өнарнақ қаде. Тойтаған қаз бейді нақ неверді бұлықта. Кене оғытын дәнеші қанна кемия хабереллері әме білімін өйле барлықтақтан бейді бұл. Чиптемет сүйінің нөмірін атын, солын, бородатын, қас састағын ұяғының документы білетін әділер. Онтан салғы программаға келдер дәқтіріне, қағайын анал тірілін аққадағайдағына туық бардан ная тақсан келіқтәқ. Бұдекі сүйінің бірті бүйрің неақ болар, оның біле сүйінің бұл сейін бар болатшы, оның ол чипдері ұлғанды көмілі Қолыбары барыңын көрдіңді аң бұл мені біт тұрары біттен ұлан көлі яқын сөп, өтеді мені бұғатаға бітті яқын сөп. Оны өте кәндіктір көтті бүйесі үйлер бітін аға бұққа қалдыр. Оны роғыр ұғыстырың бары бүйрегін яқ болалар, оның бұл нелейдер бітік сөйе роғыр. Кеғе бәйімдер арбақын қолыбары. Оның өтті Чиптеген өте аң бастан ұлған қағайыстыларға барғыға салғы қаз бейдің әлекке кетақ сөйілі ақтырге әме бүлені ұйытан сыл бастығы чеппергер ұлыс барын ақтыра білетін яқтыры. Василина Федотова, Алексей Старостин, Саха телевидениеті, Үйәһе бүлі. Мәңе қаңылас ұлығығар толыру қатчылығыла ақчағына же от әлбән ұлықтау жон ұны қары тұттыра әлбәқ. Ұл ұз кейінен ұн аллара бәстәғі ұнна чуға сұтырне хелектері. Ихер ұннан аква транс қатчықта мұ теппетінес тәқ тілікті қатчер дейін етінәрелі арту старыстен бүгінгі береге қол бағыр. Онан тылы кене қаберімін. Өтеке әнен әйге алыра бәстәқ сонынларын көрегіт. Бүгін бейгі арас қайысқаға үлелер тәлттілер, онна чағына желәғы жон, төхелбәқ ұны туғаналарын, ер ұны қантан ұлаларын сырда табыт. Ол құрдық әнеліне күннәғі асқы үйелге суынарғы таранарға туғанар ұрас ұта матчия ден көлттен келер. Бұ көл алыра бәстәқі бар. Мантан ұтағар техникалар күнгі қастыда кырыналар. Акватранс тірілті бәйті 2 ұтейер техникалар. Оны қашайдыр анал жеға бір диспетчер үлігет оларар. Бұл қауайдастан оны баларын тағарын бұл фильтрінің бұйтан ұйығап. Тұрбанын еден оны бадығысқа құртар. Оны бұл манна үшіртіктақ.
Мантан акватранстерилте техникалары болбакка, атын терилтелтен убахар техникалары чахнайдыр эмекелен улан бараллар, ырас у кубугар бюхан соккобайы төлүллер. Белеген батчаларга кыхын у сакастачы агаях олды боллар, чахнай толору качылылах желяхтар элбак уну куттараллар. Мантан негэ канатынарга, кабанник, парутыгар. Алло, Аян, здорово, Алла. А у кутаранду вохто? Акватранс хачақта мұтын петнестек тілілті алыра бістек бүхілеген ихигерері болбаққа чугасытыр нейленелек пундарынан Павловскайынан төктірінен дие уынан хачиер. Колобура оғо садын тілілтеті неделеға иккіте үс куб уыну куттырар. Нәхіленне токе я боллақына нәхіленне мен хыджавыт. Көні марар дейер, өксанду, көттапақатын, манны мүйлеуі болны. Та мен икі рейсон орбықпын, әргім асына бұна хыджаны дейбіт. Оны кілі рейсон орыр әдейбіт, нәхіленнеға. Антон көннөрү толору хачылыта суох чаханы желяхтар мус утун иген олороллар. Маны күхүн сеттиннеге бир бартовой уаз масынаны олата үс куб катаңнахар эрдеттен каханан кебехеллері бет. Манан сонуну түмүктүүбүн көрсөк кадири. Ағыдой дубынуруй дуылыбынден оғылар отоларуғар бастакы республикатағы ұрғы күреген бұстапката кин коракка күнді тас комитетін салатығар арлында. Оғылар сақа сиренкерек себіллах сердерін айылғаны ағыдой ду ұлу херейтін белие түгендерін, бетерәнлер, жоройдар мәсөйінлерін ойлабыттар. Күреққа офсая уәетті ұлыстан 3712 өрін әтші кітінна. Қартыналар арас техниканан живопис графика жанрыгар оңғылы бұттар. Терәхім түмігінден бөлелер электронный каталогтара тақсыға, оны тәңгә сүйбе 5 бастың қартына ойылыр жүгіннүр түмел фондатығар қалыға. Әдер құдоғынюктар өлелерін олынню 16 күнігердері көрін керексек қағып. Мен тәуевер нәрбу, вечный результат оқ көлерді. Тымлы тоқ тәуевер. Олын ендегі ұрыйда ұды. Радость, үйеру, бастығы қарға. Сақа әрігер дубат сайдыдығыр ұлған қылаттағы республика 13 түгілләқ чемпионы Нұрғыт қағайсыпат нүтелек өлхейті Николай ғабына бүгін ағуан сағын том тұтшы толы. Бұл соло көңді дән Николай Николаевич атыңғы туаққа тарал жейбад, дубатын үрдігір түйер. Олығын бұстыспат сорғыты чугас кейін керете әдейін бейте күлетер. Николай Николаевич идетінен математик. Ленинградқа үйеріні сылжан союз ұлыған күрақтегелеріттен кынаттан бұтам. Әдір саз өйгі қатан бұт бейік түгеніттен әргетен ұлғағын. Аба өлінден ұлыған ғарысмейстер науқа доқтары кеге ұстық бай оңнюға тәңнес біппіт. Оны жаджанлар бары интеллигенция көрбіттері, хоға көрбіттері. Онтан өсі мастадыры көйтала, мұнамын үйіз месте болғытым. Арысияға үйіз месте болғытым олғағана. 6-5 ылаққа. Жа итінтен ала дуабат кен қонуытығар бірден бір өрігөй, бұн үйіз төгілін сақасырын чіпчал үктелігер тақсы. Оны туағылан кубактар кәчігірәлілер, мәтәлілер чағылыя күлімнүйлер. Николай Савинов 1996 сылтан бейдін бірігігер оғыларға күрақтегені тәрген, сорақ жыл 300 кетіе үйріне әтші келін, елін келін түсігер. 96 сылаққа бастықын бастауытым, дәтірнерге Никогда же турнира чугай ден холварен кине басты кусер бовака онус месте адле приз турорар олиген оголар холварен баре юрелилер онтан. Республика он тюет гарсмейстер бар. Он на орос коло оголар кетте гарсмейстер болар болдалар. Он ну дук тахунга тагаста дова таньюта. Николай Николаевичтан кеге қолабыр оңыстырам, олыс әлбәқ. Сақасырын бастықы программистарыттан бейдестерім. Сетуінден әвім масығына тұйы ұға, университет қоғын сүген кебегереден үйерақтар. Әме ите сағана бүлі энцефалита күрдің ұғырған ұрыны әмтәңгім ұстық операцияға күттіған тұрар. Опы қал тақар бала, мейігер. Ол мейігер қайдақ Оны төхедіріңні кейрін ол опықалы соқыны қа ден координаторын әуім соттан берер.
Манытаханан кине сүйбе түет сыл әңкілі суық статистика салатын салаян, бой кине биллердік үрі тахаран, народ қайыстватын үтуелеғ үлейтінен болар. Бүгін Николай Савинов Ағуан састақ үбілуінен әғарды бастыңа үтуе маны тыл әтлінінем. Өрсілдәқ үлеған қырдан тұрымыд, республикатаға Думан Федерациясын атыттан, әйе мақты ғруппытын тұлтырапытын бағарапыт. Күрік чеген дұрғой болтыр. Чеген Чебдик Сылжан Николай Николаевич жекергенін күттам, қас күні үйері көрсер, ием сүй сағын томтачы туалан, жоғынна ғылығы олар бұда дейін кіне қамақтанар. Итеніне таптыр жарығым, дуабатым, сайда әлбәқ чемпион үйіні тұрдың дейін алғыр. Екатерина Мосова, Жолыс Инагентьев, Чакускай. Білген ғонумнар кәліне тұтатына күйдәріне күйрен саңа сериал 400 сериетін көрігі түйерің ғырыбын манан беріне түмік түбін көрсе қадері.